Hari ini kamu menikah. Entah keberapa kalinya aku memimpikanmu, masih melekat ingatan tentang dirimu. Begitu indah, Sukma. Hubungan kita begitu sempurna, dan saat kamu memintaku untuk mengikatnya, itu tak mudah. Kamu maunya apa dari hubungan ini? Apa aku gak boleh punya mimpi sama kamu? Apa aku gak boleh berbagi mimpi sama kamu tentang hubungan yang kita sekarang jalani, Indra? Jadi maksud kamu, kamu gak yakin sama aku? Aku kecewa sama kamu. Aku kecewa sama hubungan ini. Kamu tahu kenapa? Selama ini jadi kamu anggap apa hubungan kita? Cuma aku yang rasa aku bisa punya masa depan sama kamu. Kamu mau ngelak? Kamu mau bilang kamu juga punya mimpi sama aku? Tapi kamu gak pernah membuktiinnya sedikit pun. Gak pernah, Andra, gak pernah. Dalam kesendirianku, takdirku pun datang. Aku harus memilih antara sandiwara atau kenyataan.
akulah takdirmu. Aku sempurna bagi. Aku takdirmu. Apa kau ragu aku adalah sempurna? Aku takdirmu. Pilihlah takdirmu. Maaf, takdir. Aku keluar! Ini latihannya bagaimana? Hah? Kamu tahu, Pak? Hah? Pementasan sebentar lagi. Hah? Tahu? Hah? Maaf, kau bukan rohku. Kacau. Hancur semua. Aku sudah memilih takdirku. Kuharap ini pilihan terbaik. Aku punya sesuatu untuk kamu. Aku datang, Sukma. Thank you.
Mengapa cinta selalu ada untukku di saat takkan lagi harapan bertepi. Tetapi semua semakin berat untuk hindari di seribu jalan yang ku tempuh, kau selalu ada. Oh, mengapa cinta tak dapat untuk bertepi atas keadaan yang selalu memaksa diriku pergi menjauh darimu. Tetapi semua takkan pernah ku sesali, kisah yang datang dan kan pergi karena kaulah jiwaku. Tetapi semua semakin berat terhindari di seribu jalan yang ku tempuh, kau selalu ada. Oh, mengapa cinta tak dapat ku bertepi atas keadaan yang selalu jauh darimu. Tetapi semua takkan pernah ku sesali, kisah yang datang dan kan pergi karena kaulah jiwaku. Sukma, yakin akan pilihanku untuk bersamamu, Sukma.